Osa mwtaini Saptomini horo Tipra Mothani khoroksa adong Komolpur bwkhago Ranjit Suklabaidya bui bai chopropjagwi kwlaijak sakham nogo tei Komolpurni Srirampur amchaio khoroksa Tiprasa sikla bike accident wngwi langma arimani koktwma manwi borokno phaiwi naiphaikha Tipra Mothani Mary Debbarma tei pujarogo kaham khe nailaiwi berailainani bagwibo kobokkha. Chwng tini belai kha khama singsa, karon chwng naiwi mano tabuk chini o hao jotono osa mwtai khlai laiwi belai hohom dodom tongthok lai tongmani jora. Phiyaba o tongthok lai tongmani jorao phano chini bwkhao kaisa kha khammani. Tamni bagwi hinba miya hor thangnaio chini ah jagao Bamonchora GP ni wngwi khoroksa chini Mothani no bo warriors, bo bini bumung wngkha Ranjit Suklabaidya, bini bumung wngkha, bo chini Tipra Mothani warriors. Hwnkhe bo miya horo thangnaio bwjakmani bagwi belai bokhorok injured wngkha, kaiba jagao tanjak, tai bisimao bo dukhu manjak, yakung bo tokjak rod bai, amo hai wngwi chwng tabuk bono nainani phaimani. Emonki Bamonchora Gram Panchayat ni pradhan chini Prashanto Das Mohasoi bono bo ani loge o twi phaijak, hwnkhe chwng bono thangwi visit khaikha, nailaikha. Aboni yagulo tabuk haino hai belai kheno kha khamo chwrai bwsa 18 bosorni chwrai, bini bumung kha Dipen Debbarma, bini bupha chini Surma Bidhan Sabha o block committee ni member Shanti Ranjan Debbarma, bini bwsla wngkha Dipen Debbarma, 18 bosorni chwrai. Miya hor thangnaio Srirampur Anando Bazar area o bo bike accident wngwi bo hospital o sokpaiwi bini langma chokha. Chomani yagulo chwng tabuk bono oro phai naiphaikha, tabuk kwthwi dead body tabuk nogo twlangwi thangwi tongo. Hwnkhe nok nukhungni borokrokno belai kheno kha dukma yapharo. Tai tamo hinnai bukhugo kok kwrwi tongthogwi tongnani jorao phano chwng kha khammani bisingtwi chwng tini nogo achugwi tongwi manya ma phaikha borokno o condition no nuhurwi. Buma bini nana song belai kheno kobor chawi kaplaijak, tabuk borok thangbaikha. Hwnkhe amo hai khlaino ang sara Tripura rajyoni jotto tini paithak puja ang koinani muchungo chini Tiprasa tai bibinno, jemon Tiprasani bisingo khopjago chini Bengali somprodaini borok tongo, Hindustani somprodaini borok tongo, Manipuri somprodaini. All jotto somprodaini borokno jate susto babe kaham kwrwng khlaiwi puja rok nailaithung, kephek manwino chawi nwngwi bike rok chalogwi yakung yak kocho, emonki jan hariwi ta thangtung, ang koinani muchungo jotto Tiprabasino, tai sanani muchungo omo hai ta wngthun, omo hai mane dukhojonok khobor rok khnakha hinkhe chwng sojjo khlai manya, hinkhe jotono ani koimung, jotono sotorko tongbaidi, sabdan tongbaidi, abono ani koimung, hambai.